Zoo siab kuv ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus uas hnov thiab tshua. Kuv kuj vam thiab cia siab hais tias lub sij hawm no nej kuj noj qab nyob zoo nrog kuv thiab. Yog li ntawd kuv yuav muab tsab xov xwm no coj los tham rau peb ua kev kawm thiab kev paub. Tsis hais lub sij hawm twg peb tsav tsheb peb yuav tau ceev faj thiab peb yuav tsum tau xyuam xim ntawm peb tus kheej, muaj kev ntau yam puas tsuaj. Hais txog txoj kev tsav tsheb nws yuav muaj ntau yam teeb meem rau yus ntau li. Yog li ntawd, kuv yuav muab tsab xov xwm no coj los tham rau peb tau hnov thiab tau ua kev kawm ua kev paub. Tsis hais lub sij hawm twg thaum peb tsav tsheb lawm, peb yuav tsum tau ceev faj ntawm peb tus kheej ntau tsab ntau yam. Tsis hais lub hnub hmo ntuj tsav tsheb lawm yuav tsum txhob tsaug zog, yuav tsum txhob mus ntsia ub ntsia no, yuav tsum tsis txhob xav ub xav no. Yog koj xav ub xav no koj tsaug zog koj mus ntsia lawm yam, tej thaum yuav muaj teeb meem ntau tsav ntau yam rau koj tus kheej nyob rau hauv koj txoj kev npau suav los yog koj lub neej tom ntej. Peb yug los ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb yeej ntshaw ntshaw txhua tsav txhua yam. Txawm yus twb muaj lawm los yus yeej xav khwv kom yus muaj ntxiv, yus txom nyem los yus yeej xav kom yus muaj. Yog li ntawd, thiaj li tau khwv nruab hnub hmo ntuj txhawm rau yus lub neej kom tsis txhob txom nyem, tsis txhob ntshaw lus noj lus hnav. Nyob rau hnub tim 22 lub 3 hlis ntuj 2021 ntawm no, thiaj li tau muaj tus txiv tsev ntawm no nws tuaj mus thauj pob kws nyob rau ib lub zos uas nce toj heev. Peb yeej paub lawm hais tias lub teb chaws Xias Khuam los yog nyob rau cov teb chaws uas toj siab no, kev yeej phem thiab nce toj, kev yeej nqis hav. Yog li ntawd, cov tsheb uas me ces lawv kuj tsis kam mus. Lub peb caug ib no nws thiaj li hais tias yog tsis muaj leej twg mus, nws thiaj li tau mus thauj cov pob kws nyob rau puag nram kwj ha uas yog tsis muaj leej twg kam mus thauj. Nyob rau hnub ntawd ces txawm cia li muaj tus txiv ntxawm no thiab muaj ib tug kwv tij uas yog nkawd yog ib txiv tub, ces tuaj mus thauj cov pob kws nyob rau puag nrad. Ces lub sij hawm ntawd dhau los ntawd nkawd thiaj li thauj tau cov pob kws nkawd los mus rau ib plas toj uas yog nce toj heev, ces tau ua rau lub peb caug ib ntawm no nws lub kab daj tsis khov nws thiaj li tu lawm. Tab sis txoj hmoo kuj pab nws kuj ua vuag tau cov hab tag nrho ces lub tsheb kuj nyob rau ntawd lawm thiab nws thiaj li mus yuav tau khoom tuaj kho tau, nws kuj rov los mus lawm. Ces ob lub tsheb no thiaj li los mus dhau rau lub zos ntawd lawm thiaj los mus rau ib lub zos uas twb yog tsis nce toj lawm tab sis mas kev nplua thiab nqaim xwb. Thaum lub sij hawm uas tus los mus ua ntej ntawd nws tau los mus txog rau lub zos thib ob ntawd ntawm ntug zos lawm ces lub no nws tseem tos tsis tau txog. Ces lub ntawd lub ua ntej no nws kuj tos lub uas lawv qab lawm tab sis mas lub lawv qab no tej zaum txoj hmoo kuj tsis pov los yog luag hais tias dab vaj dab tsev nws kuj tsis zoo tsis pov hwm yus lawm. Tsis tas li ntawd tej zaum thaum yus tuaj los yus kuj npau suav phem lawm thiab. Ces lub tsheb no nws los txog rau ntawm no thiaj li tau ua rau tus nais tsheb nws tsaug zog. Ces nws cov log tsheb no thiaj li mus rau sab qab ke tas lawm. Thaum cov log tsheb vuag tau mus rau sab qab ke tas lawm, ces lub tsheb qaij ces nws rub los tsis los lawm. Ces lub tsheb thiaj li tau ntxeev muaj li 200 mev, tom toj mus 200 mev, tau ua rau cov pob kws npau thiab nchuav tag nrho. Cov pob kws thauj ntawd yog muaj cuaj tug. Lub tsheb peb caug ib no tau ntxeev mus rau nram lub nyuam kwj ha no, ua rau cov pob kws tau nchuav tag mus yog ib nrab lawm. Nchuav nrab ntau, nchuav nrab tsawg, uas yog tseem nyob rau lub hnab, luaj li cov ces nchuav mus rau tom tej nroj tej tsuag, mus rau tej kev zeb kev cav tag lawm. Yog li ntawd lub ua ntej no nws kuj nyob tim no tos, ua cas tsis pom lub ntawd qhov muag teeb tshwm los. Ces nws kuj nyob nyob ib pliag nws kuj xav hais tias yog ua li cas lawm ces nws thiaj pw tsaug zog tos. Ces lub tsheb ntxeev qab ke no nws tau ntxeev mus rau hauv, ces mam li ua rau tus nais tsim dheev nto dab ntub, ces mam li tawm tau los. Ces kuj tsis raug rau nws qhov twg li thiab, tab sis mas lub tsheb tau puas tsuaj ntsoog tag mus lawm. Thaum lub sij hawm nws tawm los mus, nws thiaj li los mus hais rau tus uas ua ntej ntawd hais tias, kuv tau ua tsheb ntxeev qab ke lawm, es muab xov tooj hu rau poj niam me nyuam kom lawv tuaj pab khaws pob kws thiab tuaj khoob khuab seb yuav ua li cas. Thaum lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tuaj sib pab muab cov pob kws khaws tas, ces twb yog xiam cov ntau lawm. tau cov tsawg los mus lawm xwb. Dhau los mus ntawd lawv thiaj li nrhiav txoj hau kev yuav nrau mus rau ntawm lub tsheb, yuav coj lub tsheb rov qab coj los kho seb puas tau siv li qub lawm xwb. Yog li ntawd ib tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, qhov uas kuv hais dhau los no, nej txhua leej txhua tus uas cov tsav tsheb yuav tsum tau ceev faj ntawm nej tus kheej thiab. Tsis hais nruab hnub hmo ntuj yus tsav tsheb yus tau ceev faj txhob tsaug zog thiaj li tsis muaj teeb meem. Lub sij hawm thaum kawg no thov kom peb txhua leej txhua tus ntsuas ntsib txoj kev noj qab nyob.